jih jang ƀing met wa khŏm dŏ tui mơ̆n ƀôn sang, ană plơi pla ta. Hmâo tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng. Mơi dŏ pơ anai hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, tơlơi mơdĕ kơtang, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn sang ta dih tơm brơi, tơm dih, dua hrơi hmâo ih čan lim. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, hăng drơi jan, đa pla ƀơi mơtơi, đa lơtak lơbai, ayŏng adơi ƀôn sang đa rah rơngâo. Ta hơdip mơda ƀơi lŏn ala tơpơngư ta dih. Yua anŭn yơh ta brơi ƀơ̆ng huă ană Dêga ta pô. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih ta hơdip hăng tơlơi mơak mơñai. Truh hrơi anai anai ngă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơlu lu yơh ană plơi pla ƀôn sang ta đa čŏk, đa hê, đa rơngot, đa hning. Anŭn tơlơi rơngot hning, dŏ tơmâo rai Yuan trŭn nao lŏn ala ta dih, lŏn ala ta abih, kơm tâo ta abih, mơnuih mơnam ta. Sĭ čar anai, sĭ čar dih ayŏng adơi ƀôn sang. Đa ană tơm dra ta, đa dŏ prăp sơut, đa Yuan plư hyu mă bruă, ƀơi čar, ƀơi Đồng Nai, Bình Phước, Bình Dương, đô lu anih mơkă mơkŏt yơh. Tơ rai Yuan nao anai ka hưp kơ prăk, hưp kơ kăk Yuan anai. Abih yơh, anŭn tơlơi. Đưm hlâo hlă, đưm hlâo dih lĕ kơm tâo ta abih, čuah ta abih, hlŏm nong ta abih, lĕ anŭn ană mơnuih dŏng prăp abih mơ̆ ayŏng adơi. Rai abih mơ̆. Tơ rai kơ prăk anai. Jing prăk kơ pô ƀu thâo hmâo mơ̆. Tơ hmâo rai Yuan anai. Anai lĕ lu lu ană plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ Yuan anai yơh, hơdip hăng Yuan anai yơh mơak mơñai. Hơdip hăng Yuan anai yơh lĕ thâo kơ mơjing. Hơdip hăng Yuan anai yơh thâo đĭ kơyar. Hơdip hăng Yuan anai yơh anŭn hmâo tơlơi khăp tơlơi pap. Đa ƀing gơ̆ lĕ anŭn. Pơ rŭk rai, rai anai, anai ngă rai tơ rai ta anai. Rơ rai ta anai. Đaŏ Ơi Adai plư mơ̆, Yuan plư. Đaŏ Ơi Adai Yuan pơrai mơ̆. Đaŏ Ơi Adai anai lĕ, ñu lĕ ta čơrai đoàn kết phá rối an ninh ñu lĕ, Yuan lĕ. Tơmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đaŏ Ơi Adai, čang hrăm tơlơi khăp, tơlơi pap, čang hrăm tơlơi gum gôp, gum djru nao rai, lăng rai. Ƀing găp nui ta, ayŏng adơi ta. Tơm tơ hmâo rai Yuan trŭn anai ñu lĕ. Lŏm ta yơh, ñu lĕ kơ ta, pơgêl kơ ta. Ƀing ih čang nao anŭn, čang thông báo ƀơi ñu mơ̆. Ƀing ih mơ̆ dua čô, tlâo čô ayŏng adơi ih dŏ ƀuh tui anŭn. Ñu lĕ ih tuyên truyền mơ̆ ñu lĕ. Anŭn bàn bạc mơ̆ ñu lĕ. Ih anai bàn bạc lĕ, mơ̆ng đưm đă rah hlâo. Ih anai ka ƀu hmâo Yuan trŭn hăng hlơi bàn bạc lĕ. Hăng hlơi ih tuyên truyền lĕ. Tơmâo ayŏng adơi. Ta čuă nao rai, lăng nao rai, ngui nao rai. Tơm anŭn đôč. Ta. Pơtơ Yuan trŭn anai, anai ñu lĕ. Ih čang nao ƀơi hma khai ƀơi ñu mơ̆. Ih čang nao ƀơi čuă ayŏng adơi brui ƀơi ñu mơ̆. Ih čang nao ƀơi dih ƀơi anai anŭn phaih ƀơi ñu mơ̆. Anai ngă lĕ. Hlơi hlơi anŭn, hlơi anŭn čơrai đoàn kết phá rối an ninh anŭn. Yuan klin nao pơrai ta tơl pơ̆k tơl sang tơl đang hma ta. Yuan klin nao mă krư̆ ta, čăm biêng ta. Pơrai čư̆ seng kreng tâo ta, djŏp čư̆ djŏp anih kăn areng ta, rai abih. Tui anŭn keo ta ngă, ñu keo wê, keo đet, phă čuh, lŏ hŏt, pơ abih Yuan ngă. Hlơi nao ngă anŭn, Yuan klin ngă. Truh ƀôn sang ta. Thâo ƀơi bruă đet, ngă mă hơbĕ keo dua ngă pơ̆k sang thu mơ̆. Đĭ mă dih, blơi mă dih Yuan ñu hơi mă đŏ lăm tak anŭn. Blơi mă 2 3 triệu anŭn thu hơi mơ̆. Mă phak hơi prăk mơ̆. Hlơi nao ngă anŭn, Yuan anai nao ngă anŭn. Hlơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hơbĭt ană Jrai ƀe ta thâo hmâo lĕ. Hyu mă lĕ dih. Yuan ñu pô anai, Yuan ñu pô dih lĕ. Mơ̆ng Yuan nao ƀơi ta dih, ih mơ̆ thu mơ̆ dih Yuan. Ih mơ̆ mă mơ̆ keo Yuan. Thâo hmâo ayŏng adơi. Yuan kơ nao pơrai ta. Yuan kơ nao pơrŭng ta. Yuan kơ nao pơmkah ta. Yuan kơ nao pơdjai ta. Yuan kơ ngă sang krư̆ krư̆ ta. Ta mơnuih pô lŏn ala lĕ lŏn ala ta pô, hơdip mơak mơñai mơ̆ng đưm đă rah hlâo. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo, tơ ta hmâo tơlơi soh, tơ hmâo tơlơi pơm neh, tơ hmâo tơlơi pơm čăm biêng, ih lih đôč, lih rơmô, tơ ih lơka ih čăm biêng jơ̆ arăng kơtang. Tơ lĕ ih hmâo tơlơi pơm neh anai, ih pơm ak, pơm hiam, nao pơm tŏm, pơm ƀô thĭ, tơ anŭn đôč, tơ hmâo yơh anai dih ôh, tam gih dih ăt ayŏng adơi ƀôn lan ƀôn sang ta mơ̆. Tơ hmâo rai Yuan anai ngă lĕ. Mă ayŏng adơi ta yơh, brơi tơpai 1 lít, 2 lít, brơi prăk 100.000, 200.000, ŏng krao pô anai. Tŭ krao hơi tŏm yơh, wai lăng hơi dơ̆ng yơh. Tơ ƀuh anŭn, nao mơ̆ hơi nao gơ̆ lĕ anŭn, nao brơi brơi yơh ƀơi xã dih. Nao phaih brơi yơh ƀơi huyện dih. Yơh anŭn lah, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi, abih bang lĕ, mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai lĕ, lĕ mơ̆ kơ čơrai đoàn kết phá rối an ninh. Lu lu yơh đa lĕ kơ mơi kơ đaŏ Ơi Adai anai lĕ. Phă pơrai čŏng Yuan đa. Mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi găp nui kơ đa. Mơ̆ng plơi dih. Đa ñu lĕ kơ mơi kơ. Ih anai lĕ ngă, tơ mơ̆ lĕ čang pơdjai Yuan, čang kơ puh đuaĭ Yuan. Mơ̆ kơ mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih Yuan trŭn tơ anŭn, ka tơ hmâo čăm pơdjai Yuan ôh, ka mơ̆ puh đuaĭ Yuan ôh. Tơ anai Yuan ngă lŏn ala ta abih, kơm tâo ta abih, hlŏm nong ta abih, met wa ta abih, krư̆ pơdjai. krư̆ ta. Tơlơi anŭn yơh, mơi čang ƀu mơak ta. Jing tơlơi brơi Yuan đuaĭ yơh, brơi Yuan rŭk yơh. Mơ̆ng tui ñu rai ñu wĭt ƀơi anŭn yơh. Mơ̆ng tui ñu trŭn rai, mơ̆ng ƀơi anŭn yơh ñu nao. Ñu ƀu dưi dŏ ƀơi lŏn hmua ih djru ôh, lŏn ala ta ta wai lăng. Anai ñu laĭ anai, hmâo Yuan trŭn anai, hmâo mơdrŏng sah, hmâo mơđĭ kơčar, hmâo anŏ mơak mơñai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih hlăm, hlăm jing ră ta lĕ. Mơ̆ng tui ta hơdip lĕ. Hơdip yua kơ Yuan hă. Tơhmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Gleh mă ta pô, ngă hma, ngă mă ta pô. Brih ƀơ̆ng mă ta pô. Hơbơi mơtơi tŭ, plôm tŭ. Anŭn ih hmâo tŭ ih ƀơ̆ng. Tơm hlâo mơnơ̆ng ih lu. Ih čang hyu lua pơnah. Ih čang hyu ƀơ̆č mă ƀơi. Akan ih čang hyu sŭk hyu yao pơnăn đưm đă ră hlâo tih. Anai anai Yuan nao pơtrŭn nao. Anai Yuan tao nao. Tơdah tơ Yuan nao anai rai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih keo ih prŏng. Ih čang lĕ ih črĕ mơ̆ng keo hăng jông ih. Ih čang lĕ ih tơkĕ mơ̆ng anŏ đôč, anŏ anŭn Yuan mơ̆ biă anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ rai anai tơ anai lĕ. Ơ keo ih lĕ ñu tao anŭn glŏk. Hlơi tao anŭn. Yơh kơ ñu mă pô phun dih lĕ. Phun kra pô kơ kra glŏk anŭn lĕ. Ñu mă wai pô Yuan ñu anŭn. Anŭn kat hĭ wai anŭn. Anŭn pô tao rai glŏk anŭn. Mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang tơkĕ keo ñu lĕ Jrai ta phă kơ phă rưng anŭn. Yuan ñu phă anŭn biă anŭn. Ƀu mă ôh Yuan anŭn. Mă ană ƀôn sang ta hyu ƀu mă mơdê tơ anŭn. Tơkĕ mă ƀĕ djuh ƀĕ. Anŭn keo ngă pơk sang anŭn. Tơlơi anŭn ñu mă. Ƀu dua tlâo dơ̆ng anŭn, mă lĕ akan, mă yơk akan anŭn, ih ƀuh yơh. Čar ala arăng anai mơi rai mơ̆ng, mơi rai dih. Arăng hmâo brơi yơk ôh, lŏn ala arăng anai. Arăng čang arăng weh mă anŭn, arăng čang arăng tiang mă hñual. Tơm anŭn yơh arăng. Kơ lŏn ala dih anai ngă. Dơi kơ mă yơk mơtam yơh, yơk kơ. Leh dŏ yơk kơtang ka ƀă kơtang, kơtang ka ƀă kơtang. Đah 12 so, kơtang leh 12 so. Dŏ dơ̆ng, dŏ čang kăn đung đĭ dơ̆ng. Hlơi dŏ anŭn, Yuan klin. Nao pơbai, nao pơrai. Nao pơdưm lu mơta hơdră Yuan nao, Yuan pơrai abih yơh. Yơh lŏn ala ta tơpơngơ ta anai, yơh čuah ih pă kơ yŭ anŭn. Ih ƀuh yơh, đưm hlâo dih. Čuah ih yôm, yôm yơh. Hlơi sĭ anŭn, Yuan klin anŭn sĭ lah. Čơ đĭ dih anŭn, hmâo mai ñu krin, krin anŭn čơ đa Dak Lak, đa Đồng Nai, đa Bình Phước, đa Bình Dương. Čơ đuaĭ abih, rai abih kơ Yuan lah. Kăn arăng ih dih čuah mơtao ih. Keo lĕ ih, abih yơh. Tơm lĕ kơ hlâo mơnơ̆ng kơ tơm mơ̆ng đưm leh abih. Mơ̆ng hlâo leh. Ñu nao pơrai. Tơm ƀu mă anŭn Yuan ñu anŭn, tơm ƀuh Jrai ƀe ta anŭn. Nao mă mă yơh anai anŭn ƀu kơ piêng anŭn, anăk Jrai ƀe kơ ta yơk mă akan anŭn. Thu hĭ mơ̆ đa, mă yơk kơ dơ̆ng. Thu hĭ mơ̆ đa song kơ. Yơh ƀu kơm lĕ kơm mơ̆ng hlâo lĕ. Tơ ta rai ñu pơtao rai lu anai lĕ ngă kơm anŭn lĕ. Lu arăng pơai kơ ñu lĕ, lu arăng ngah ñu lĕ. Anai ñu ngă pơsor hĭ bruă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ tơlơi plư Yuan anŭn đaŏ Ơi Adai anai anai. Kâo ƀuh ƀă tring kơ Krông Pa dih. Ƀuh tlih tlian rơngot hning yơh, ƀôn sang ta lu tơlơi čŏk hĕ ur mơkrao yơh. Đaŏ Ơi Adai ră čang kơ kĭ. Čang kơ brơi đaŏ lĕ anŏ tơlơi ñu brơi mŭt miền Nam Việt Nam anŭn. Hlơi brơi anŭn, đaŏ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih đaŏ Ơi Adai. Ñu lĕ ih đaŏ Mi ñu lĕ. Ñu lĕ ih đaŏ Prang ñu lĕ. Lĕ anŭn dơ̆ng anai ngă, rŭ mơdơ̆ng ƀôn sang, rŭ mơdơ̆ng mơi kơ lĕ. Lĕ mơ̆ng kơ đaŏ Phêrô. Anŭn ƀôn sang ayŏng adơi. Anai đa ƀing ƀôn sang ta đa ƀu thâo hluh ôh đa. Ih ƀôn sang ta anŭn, ih kơnơ̆ng anăk Jrai mơ̆n, ih anăk Đêga mơ̆n, ih kơnơ̆ng anăk Phêrô mơ̆n. Yuan kơ ka ƀu ngă truh kơ ih ôh, ngă tui sem ngă kơ mơi kơ. Mơ̆ kơ ƀuh anŭn, mơ̆ kơ mơtiah đĭ, mơ̆ kơ mơthơr đĭ. Brơi kơ ayŏng ta thâo plih, brơi kơ met ta thâo đuaĭ weh. Brơi ayŏng adơi ta thâo khăp kơ bruă ƀing ta. Đăm brơi lĕ tơlơi plư Yuan plư anŭn ôh. Yuan nao ƀơi lŏn ala tơ anai ñu, nao pơrai ta, nao pơdjai ta. Anai ñu lĕ. Nao pơ anai lĕ thằng này là không tốt, ñu lĕ. Thằng kia là tốt. Ih ƀuh yơh. Ƀĕ dơ̆ng ñu nao pơ dih tơ lĕ ƀĕ ñu lĕ thằng tốt, dơ̆ng ƀĕ ñu lĕ không tốt tơ nao pơm kon dơ̆ng. Hlơi ƀlŏr, Yuan kơ nao pơƀlŏr ta anŭn. Yuan kơ nao pơm sĭ ta anŭn. Yua arăng lĕ Yuan nao pơm sĭ tơlơi brơi kơđi, sĭ kơtang ƀơ̆ng ngĭn. Yuan klin nao pơdjai ta, nao pơrai ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ih čang nao ƀôn taih dih anŭn. Ih tơhmâo hiư̆m blơi dih thut ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai ih hmâo seh, ih đĭ seh. Yua kơ kâo ƀuh yua ƀôn Du anŭn lu mơ̆ seh. Gah ƀôn Hrŏk dih sa kâo ƀuh seh lu mơ̆. Gah anŭn ƀôn Prŏng dih, ƀôn Blŭk anŭn, ƀôn Thim anŭn. Kâo đĭ, ñu hlâo lĕ mơ̆ng đưm dih anŭn ta đĭ seh ta hyu, hyu čuă hyu ngui. Mơ̆ kơ hmâo mơ̆ seh sang mơi kơ. Anai ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, tơ Yuan nao anai anai ngă, rai abih yơh. Yơh găn lŏn anŭn El Mŏk anŭn, El Bal anŭn. Kâo nao abih mơ̆n anŭn, nao ƀôn Blai kâo nao. Lŏn anŭn kơ hmâo lŏn đưm hlâo dih. Hĭ anai anai Yuan ngă anŭn, ƀu hĭ đăp tơrăn lĕ, ngă cánh đồng tơrăn. Hĭ anai tơhmâo lŏn dơ̆ng ôh. Lŏn rôm hăng jŏng, hăng jŏng ƀĕ ƀu brơi nao mơ̆n lĕ Yuan, hlơi anŭn kiăng anŭn, Yuan abih hĭ kiăng anŭn. Ñu čang sa ruh lŏn anŭn yơh brơi kơ ƀing ñu hŏ ƀôn sang ñu tŭ gak plơi pla ƀôn sang kơ. Ƀu hmâo lĕ nao lŏn anai lŏn dih. Kâo ƀuh yua rai čar Thái. Lu ih lăn arăng ngă, ih lăn anai, ih lăn adih, dŭm mơak. Lăn tơ̆ng hăng dlông, lăn ƀu yŭ, lăn hăng gŭp, lăn treng. Mơak mơñai yơh lăn ala arăng. Tơlơi hơdip mơda, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng. Arăng khăp kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang arăng, kơnuk kơna arăng pô, bác sĩ arăng pô, wai lăng arăng pô, git gai mă ană plơi pla arăng. Anai tui lĕ Yuan trŭn nao pơ adih. Tui yơh hlăm lĕ, ñu yơh khua prŏng lĕ. Khua prŏng anai kơ mơjing brơi ană plơi pla lĕ. Ñu yơh nao pơsĭ ană plơi pla, ngă hĭ sang krư̆ brơi krư̆ ană mơnuih, ană Đêga. Anai ƀuh yơh. Ană Đêga thâo ƀĕ ƀuh dua anai lĕ chống đối mơ̆ lĕ. Chống người thi hành công vụ yơh ñu lĕ. Hơtui ta mơ̆ ta chống thi hành công vụ, thâo pin ta nao pơdjai Yuan, thâo pin ta mă hma Yuan, thâo pin ta mă lŏn Yuan, ta mơ̆ mă lŏn Yuan ôh. Yuan kơ nao pơnăn phă pơrai ta, pơdjai ta. Năm čut čao ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo mơthưr đi nao rĭm hrơi dua ayŏng adơi kơmơi pơdŭk mơ̆ng čar Thái anai. Mơ̆ng anai mông abih laih ayŏng adơi met wa khua mơduôn. Sa hrơi anai hrơi tơjuh. Mơ̆ng mông mơi mơthưr đi dơ̆ng. Bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn mơ̆ng čar Mi, čar Việt Nam, lŏn tơpơngư đĕ. Anai brơi ta thâo khăp lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Brơi čang kơ arăng thâo krăn jing tlaih brơi ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Lĕ ƀing ană plơi pla ta dŏ čang gôn tơlơi rơngiă. Brơi abih bang ta sa.